Lihat nih, gara-gara anak lu si Topan masih Adul, keponakan gue hampir koit di balai RW. Iya, bener banget tuh. Bara-bara sarang Sultan ini disekap sampai sesek banget. Topan kunci duluan, Pok. Tuh, Pok. Denger kan apa kata anak ayah? Pasti badai yang mulai duluan, Pok. Alasan aja lu, Topan. Pak Mantri, saya mewakili warga Kampung Lele nih mengucapkan banyak-banyak terima kasih kampung kita udah mendapat penyuluhan fogging dari Puskesmas buat demam berdarah. Sama-sama Pak Ustadz, ini udah mau mengingatkan pada warga terhadap penyakit DBD. Oh ya Ipe, makasih kamu udah dampingin anak-anak. Sama-sama Pak Mantri. Oh ya, ini hasil labnya Entong, saya titip ya. Oh iya, makasih Pak Mantri. Ya. Nanti saya sampaikan ke Entong. Kalau gitu, saya pulang dulu ya Pak Ustadz. Iya. Assalamualaikum Pak Ustadz. Salam. Teh. Yuk. Waalaikumsalam. Ipe, tolong ini surat Ipe kasih ke Entong ya. Pak Ustadz mau ngecek si Salim Samin dulu kerja ya. Iya Pak Ustadz. Assalamualaikum. Salam. Semoga Entong kagak kenapa-napa. Tong, makan yuk. Nanti aja, Rin. Si tenggorokan Entong masih nggak enak. Enak banget ya. Erin bisa kapan aja nengokin Entong. Sedangkan Ipe harus berantem dulu sama emak. Tuh mau aku suapin. Nggak usah. Assalamualaikum. Salam. Eh, Tong, Rin, ini Ipe mau kasih surat lab dari Pak Mantri. Udah keluar, Peh? Semoga Entong kagak apa-apa ya. Hasilnya gimana, Tong? Alhamdulillah. Entong negatif demam berdarah. Alhamdulillah. Tapi cuma gejala tipes aja. Untung banget belum tipes. Yang bercak-bercak merah ini kenapa, Tong? Di sini kan banyak nyamuk, Rin. Paling pas malam digigitin nyamuk, nggak sadar. Ya udah, kalau kayak gitu Ipe pamit dulu ya. Peh, kok buru-buru sih? Tadinya aku bawain Entong jamu merah, tapi ternyata karena dia nggak sakit DBD, ya udah kita makan bareng yuk. Kagak usah, kagak apa-apa. Makasih ya, Ipe pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Entong pasti kepikiran sama Ipe. Bener banget. Wajar banget. Ngapain? Mak mau kemana? Nih lihat nih, sepupu lu. Gara-gara si Adul dia hampir celaka di balai RW. Kok mau labrak si Fatimah? Kenapa jadi begitu sih, Mak? Mak, Ipe mohon jangan sekarang ya, Mak. Ipe malu banget. Kenapa? Udah gua nggak peduli. Lu nggak usah nggak enak-nggak enak kesian-kesianan sama Jangan dia. sekarang. Udah lu ikut. Mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Anak-anak emak seneng bener. Ada kenapa nih? Alhamdulillah, Topan sama Adul berguna buat warga. Ya Allah, alhamdulillah. Mak bangga deh dengernya. Tahu nggak, Bang Tong juga kagak sakit DBD, dia cuma tipes doang. Tapi emang harus istirahat banyak. Alhamdulillah. Fatime! Lihat nih, gara-gara anak lu si Topan masih Adul, keponakan gue hampir koit di balai RW. Iya, bener banget tuh. Bara-bara sarang Sultan ini disekap sampai sesek banget. Topan kunci duluan, Pok. Tuh, Pok, denger kan apa kata anak ayah? Pasti Badai yang mulai duluan, Pok. Alasan aja lu Topan. Emang semua anak-anak lu tuh biang kerok, tau nggak? Astagfirullahaladzim, Pok. Sabar, Mak. Apa sih kagak ada sabar-sabar? Gimana sepupu lu kalau koit? Aduh, gatel-gatel banget sih nyong ya. Gara-gara kowe ke ya. Naroin apa ke? Abate-abaten karep bandine nyong. Gatel-gatel ke mama ke. Dan gawe gara-gara bae blegedes. Aduh, pada gatel nih. Iya, aduh, pada bentol tuh. Pada gatel. Masa sih? Tuh kan bener kan kalau anak-anak lu tuh semuanya biang onar. Ibu-ibu tunggu dengerin Ipeh dulu ya yang ngomong. Kebetulan tadi Ipeh yang nemenin Topan. Jadi kagak mungkin Topan ngasih bubuk gatel-gatel. Kecuali ada yang nuker bubuknya. Lu kepolosan amat sih jadi anak. Anak-anaknya si Fatime itu anak-anak bandel. Bisa aja ditukar sama yang lain. Astagfirullahaladzim, Polela. Tuh mulut bisa nggak lidahnya dilipet dikit tuh? Kagak ada saringannya kalau ngomong. Saringan-saringan lu kata mulut gua teko. Iya, Assalamualaikum. Ini pada gontok-gontokan lagi. Gua tolak juga pada nih. Sabar Pak Ustadz, sabar Pak Ustadz. Sabar. Gue dengar dari si Badai, katanya mama di mari pada gatel-gatel. Hah? Apa bener? Iya gatel-gatel Ustadz ya Allah. Ibu-ibu, asal tahu aja. Emang nggak ada kerjaan apa? Ribut mulu, kuping pada pengang nih kita dengerin. Ya itu dia kerjaannya, ya ribut. Masa orang kerjaannya berantem yang enggak-enggak aja. Pak Ustadz, ini cuma fitnah Pak Ustadz. Ayah yakin anak-anak ayah nggak ada yang ngelakuin yang nggak benar. Ah, lu kedes. Nah, sekarang gini aja deh, ya. Mengenai abate yang disebar ke mama, ya. Kenapa mama pada gatel? Takutnya itu ditukar. Ya, makanya kita cari tahu. Setahu aneh sih, si IP ini jadi saksi nih. Ya, atas apa yang dilakuin sama si Adul sama si Topan. Coba kita periksa sekarang ya. Semuanya saksinya ya. Lo periksa si Topan, Adul sama si Badai. Periksa. Siap Pak Ustadz. Kantongnya periksa, jangan yang lain. Gak ada. Gak ada besi. Gak ada Pak Ustadz. Oke, mau nangkep ayam. Gak ada besi. Gak ada Pak Ustadz. Ini juga gak ada, Bang. Belum diperiksa udah kagak ada. Aman, gak ada, Bang. Aman. Kagak ada. Kagak ada kan? Wah, kagak ada. Ini apa? Beledut. Oke, Pak. Nah, lihat nih warga nih semua nih. Udah terbukti kan? Bawa pelakunya keponakan lo tuh, biang keroknya tuh, Lela. Alah ini pasti jebakan. Si Badai dijebak sama anak-anaknya Fatimah. Iya, bener banget tuh. Pasti mereka berdua yang masukin Pak Ustadz. Bandel banget sih lu. Kasian ini, kasian ini. Gua nggak terima. Dengar ya Fatimah, lo gua sumpahin badan lu gatel-gatel. Astagfirullahaladzim. Pok, Mami kenapa, Mi? Kenapa nih? Gatel-gatel nih. Fatimah, lu selalu bikin hidup gua sial tau gak? Lu sama anak-anak lu sama aja, membawa sial. Ya Allah, Mak, udah ah, mulutnya udah mendingan pulang. Yuk. Awas aja lu berdua ya. Awas aja lu. Apa deh? Udah deh. Pecahan beling, udah. Ayo, pulang. Aduh. Ya wes lah, yang balik lah. Nggak boleh gitu ya. Ngomong garangan aja. Kenapa Pak Ustadz? Kena ini bubuk nih dikit. Pas ujungnya lagi tuh. Gatal Pak Ustadz ya. Fatime, ayo permisi pulang dulu ya. Iya. Mau rapi-rapi habis itu sholat berjamaah deh di masjid bareng-bareng ini nih. Pada sama warga juga. Ya, Assalamualaikum. Bener, Pok. Saya juga mau mandi nih, badan dah. Ah, udah, sana aja. Pan ya, Dul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rin, udah kelar dari kamar mandi ya? Udah, Tong. Tong, tadi dari kamar mandi aku dengar ada yang teriak-teriak di luar. Ada apa ya? Kamu mau temen aku nggak keluar? Nggak usah, Rin, kita di sini aja. Aku penasaran aja nanti ada apa-apa sama mak kamu. Yuk temenin aku yuk. Ya udah deh.